Very good evening. Sobke good evening janai di ase. Ishwar ke prothom bishi dhanyabad di ase, itu moka dia karne. Ami especially keneka personally Ishwar ke encounter kurishe, aro ami andhakar, pap keneka jitibo parishe, itu olop ami share kuribo bisari ase. Aro ami akha ase, ami nishina keneka pap para jiti kena, andhera para jiti kena ulabo parishe, especially youth khan, apni khan bi itu channel aro itu video saishe koile tu apni khan exactly keneka pap para chutkara pabo aro keneka andhera para ami khan ulabo paribo exactly, apni khan itu solution pabo koi kena ami biswas ase. To especially ami bi Christian parivar para janam hoise. To ami chutu time para ami church jai, aro especially ami prayer fasting, aro ami laga parivar saishe koile to tai khan bi ama baba hoile bi tai khan church ja manu ase. To ami laga background saishe koile to honsa ami khan bishi God fearing manu thakishe. Especially ami bi bacha time para ami jetia high school te purishe, etu time para ami Catholic school te ami brought up hoishe, aro especially ami everyday church to miss nukuri kena ami jai thake. To ami church jai thake, ami prarthana kuri thake, Bible puri thake, prayer fasting kuri thake. To eneka hoi kena ami dangor hoishe. Hoile bi jetia ami dangor hoishe, ami laga mon bhitor te hodai ekta question mark thakishe. Kile ami church ja piche te bi, nohole kile ami prarthana kura piche te bi, nohole fasting kura piche te bi, ami laga mon bhitor te olop deri karne to ami khushi thake, hoile bi itu piche te khushi, shanti sob hari jai. Aro same andhakar para bhorta hoi jai, pap para aro ami laga mon te ahi jai. Aro itu para ami nirasha te thake, aro mon te exactly ami khushi nai. To ami bi mon te bishi question mark ase. To ami church para ki hika ase, ami sob kuri ase. Prarthana kuribo koile ami kore, church jabi koile ami jai, aro fasting jabi koile ami jai. Hoile bi itu kora piche te bi mon te exactly ami shanti pa nai. Aro mon te aram nai. Hodai rati te ahi kena prarthana kuribo lage, "O Ishwar, aji bi ami pap kurishe. Aro ami bi, ami la mon bhitor te pap ase." To mon bhitor te bishi ami torment hoishe. Mon bhitor te honsa khushi nai. Itu karne ami bi Christian hua piche te bi mon bhitor te asol khushi tu ki ase ami bishi bisarishe. Itu karne ami ki kora nai? Church jaishe, prayer fasting, nohole to Bible pora, nohole to preaching, bishi pastors khan laga preaching bi ami huni huni kena aishe. Hoile bi fact tu ki ase, mon bhitor te pap laga chutkara pa nai. Mon bhitor te exactly khushi pa nai. Aro Ishwar laga age te bi honsa ami laga mon bhitor te ami pap para chutkara paishe, eneka exactly biswas tu nai. Itu karne ami bishi sal church jai kena aishe hoile bi itu question mark tu ami thaki jaishe. To bahar te to bishi superficially bishi bhal ase, church jai, bhal kam kore, superficially to sob thik thak ase. Hoile mon bhitor te to shanti nai, mon bhitor te to pap laga dar bi ase, norok ja laga bhoi bi ase. To mon laga dunia kun bi najane. Itu mon te problem thaka kun bi resolve kuribo napare. To jitia problem thaki kena church te jai, bishi bhag kobo prarthana kuribo lage, fasting kuribo lage, Bible puribo lage, itu kuribo lage. To itu khan bi sob kuri kena aishe. But still then, itu kora piche te bi kile mon te khushi nai? Kile ami iman sal church ja piche te bi Ishwar ke biswas kuri ase koi kena bi mon bhitor te ami pap para chutkara pa nai? To honsa 2011 jitia ami exactly born again hoishe, exactly ami salvation paishe, Ishwar biswas kora to ki ase actually ami najane. To ami biswas korishe church ja, gana kora, bhal kam kora, itu he Ishwar ke biswas kora. Ami eneka bhabishe. Hoile bi Ishwar laga anugrah para 2011 te Ishwar para itu gospel ami ke janibo dishe. To jitia ami Bible te purishe, Bible te bishi niyom ase, like 10 Commandments, misa nokobo lage, chur nokuribo lage, bibichari nokuribo lage, To bishi kanun ase, niyom bishi ase. To ami bacha time para bishi palan kuribole koshish kurise. To Bible te likhi kena ase, chur nokuribo lage, misa nokobo lage. Ami bi bishi chesta kurise misa nokobole, chur nokuribole, bibichari laga bhabna nathakibole. Hoile bi practically mon bhitor te napare. To bahar rup te ami palan kora nishina ase. Bahar laga rup te ami Ishwar laga kotha biswas kora nishina ase. Ami khushi nishina ase. Hoile bi mon bhitor te para etu khan para chutkara pa nai. To ami nije ke bishi hudise. Especially jitia ami Romans chapter 7 purise, tate ami Paul laga testimony dikhibo parise. Paul bi bishi bhag tai confess kurise. Ami ki kuribole mon nai, itu he kore. Hole ki kuribole mon jai, ami itu nokore. To English te saise koile, "What I will to do, I don't do. What I hate, that I practice." To Paul bi Romans chapter 7 te bishi lamba tai phasise. To ajikali bishi youth eneka ase. Ami computer game khelibo mon nai, pap kuribole mon nai, addiction te jabole mon nai. Hoile bi, tai khan kuribole mon jaile bi, najaile bi, tai khan laga determination upor te nohoi. Every year, ami khan bishi manu especially resolution banai. 2019 para bhal para thakibo, 2020 para bhal para thakibo, 2021 para ami khan bhal para thakibo. To bishi manu khan resolution banai. Hoile bi practically te tai khan etu resolution te tai khan rakhibo napare. Aro tai khan kobo, "Kali para pap nokuribo, kali para eneka nokuribo, kali para eneka nokuribo." Hoile bi they walk the same path. Etu same rasta te jai aro. To ami jita Romans chapter 7 te dikhise, Paul bi etu confess kurise. Ami ki kuribole mon najai, etu he kore. Aro ami ki kuribole mon jai, etu nokore. To amazingly ami Bible te discover kuribo para bishi youths khan eneka ase. Tai khan khushi para thakibole mon jai, pap nokuri kena thakibole mon jai, hoile bi tai khan pap kuribole mon jaile bi najaile bi, tai khan laga determination upor te nohoi. Kile, Romans chapter 5 verse 12, ekjon manu pap kora karne prithibi te pap ahise, aro pap karne sob manu moribo lage, kile manu sob manu pap kurise. To Paul ki janise Romans chapter 7 te, ami pap thaki kena he jonom hoise. That means, mon te pap thaki kena bahar te ki ki kurile bi etu nohobo. Etu karne Paul ki janibo parise, Paul Romans chapter 7 te koise, "It is no longer I." Ami pap kora nohoi, hoile bi pap ami laga bhitor te thaka para kuri ase. "It is not I who commit sin, but sin dwells in me." To pap ami laga mon bhitor te thaka karne, itu pap para he ami ke bibichari laga bhabna, chur kura laga mon, manu ke gussa utha laga mon, itu kote para ahi ase? Sob mon para ula ase. To bishi Christian manu especially, aro ami khan laga youth khan bi, tai khan itu khan para chutkara pabole mon, especially addiction khan para. To ami keneka itu khan problem para ami ulabo pare, itu addiction, itu problem, itu pap para ami keneka chutkara pabo lage, tai khan bishi koshish kore. Hoile bi ekta cheez ami khan janibole thaka to ki ase, pap he ami khan laga takat se bi bishi shaktishali ase. So, sin is stronger than the human's effort. Sin is stronger than the human's determination. Ami khan kiman koshish kurile bi, itu prithibi te kun bi nai jun pap jitibo para. Kile, ami khan pap para he jonom hoise. To ami khan pap kora to beshi natural ase. To Bible te bi likhi kena ase, duita gas ase. Good tree bears good fruit. Bhal gas tu khali bhal phal he dibo, aru beya gas beya phal dibo. To bhal gas tu ketia bi beya phal dibo napare, aru beya gas ketia bi bhal phal dibo napare. That means ki ase, bhal phal tu Yeshu Krista ase, manu tu beya phal ase, beya gas ase. Itu karne ami khan laga phal bi hodai beya he ase. So good tree bears good fruit, bad tree bears bad fruit. To itu good fruit tu, itu good tree tu kun ase? Itu good tree tu Yeshu Krista ase. Aru itu bad tree tu kun ase? Itu manu ke darshai ase. To Bible te ami khan laga chitra tu janibole bishi important ase. We have to know what kind of tree we are. Ami khan kote para ahise, ami khan keneka jonom hoise, ami khan laga mon bhitor ki ase, exactly ami khan discover kuribo lage. To Genesis chapter 6 verse 5 ami khan dikhibo pare, when God saw human being, kitia Ishwar para manu ke dikhise, manu khan laga bhabna hodai beya ase koise. To hosa kitia Ishwar para manu laga mon sai, ami khan Adam para pap jonom hua karne, ami khan laga mon bhitor te eku bhal nai. To jitia ami khan Bible te sai, exactly, precisely Bible manu laga mon exactly dekhai ase. To itu prithibi te kitab nai, jun manu laga mon exactly dekhai. So Bible eneka kitab ase, which exactly, precisely manu laga mon dekhai. Aru itu prithibi te kitab eneka nai, jun manu laga mon exactly koi. To ami Bible jana nai. To ami jita Bible jana nai, ami nije ke bhal manu eneka bhabise. Ami mudu kha nai, cigarette kha nai. Hoi, ami onsa cigarette, mudu itu khan kha nai. Hoile jita ami Bible purise, itu time te ami laga mon discover kuribo parise. Matthew chapter 5. If you look at a woman to lust for her in your heart, you have already committed adultery. Apni alag maiki ke bibichari laga mon para saise koile to apni to already bibichari manu ase. To Ishwar to ami laga action, ami laga character, ami laga outer appearance na sai. Ishwar khali ami laga mon he sai. To jitia ami ami laga mon bhitor para Ishwar laga age te khara kuri kena saise, to ami laga mon dikhibo parise. To Bible najana age te, ami laga mon Bible para discover nokora age te, ami nije bhal manu hobole koshish korise. Ami bishi bhal hobole, Ishwar ke khushi kuribole ami koshish korise. Hoile bi ami bishi bhagor lagise. Ami bishi dukh paise. Ami Christian life bi bishi exhausted hoise. Khali ami bahar rup te he bhal Christian hoi kena thakise, hoile bi mon bhitor te eku para bi ami chutkara pa nai. To ami Ishwar para kile etu niyom dise ami jana nai. Why God gave us Ten Commandments? To bishi manu enaka bhabna kore, Ishwar to Ten Commandments ami khan ke dia tu palan kuribole dise. Nai, nohole to ami khan ke rakhibole dise. To ami Ishwar laga mon jana nai. Ishwar, honsa apni para ami khan ke etu Ten Commandments dise koile to, kile ami khan palan kuribo napare? Kile ami khan rakhibo napare? To ami koshish kora nohoi, nokora nohoi, ami bishi koshish korise. Ami koshish kuribo, fail hobo, koshish kuribo, fail hobo, koshish kuribo, fail hobo. Bishi sal ami chesta korise Ishwar laga kanun tu bhal para palan kuribole, rakhibole. Hoile bi ami kiman koshish kore, iman giri jai. To aji ami ki kobole mon ja ase? Manu pap para jonom hua karne ami khan eko te jitibo napare. Ami khan Satan laga jal para ami khan ulabo napare. Ami khan temptation overcome kuribo napare. Ami khan sin overcome kuribo napare. Ami khan andhakar ami khan overcome kuribo napare. Ami khan eko te overcome kuribo napare. Kile ami khan already pap thaki kena he jonom hua manu ase. To jitia ami khan Bible te sai, honsa John chapter 8 te ekta bibichari kora maiki Pharisees aru scribes khan para taike dhuri kena anise. To itu kahani ami khan olop bhabna kuri saise koile to, itu maiki, itu aurat to kile tai bibichari korise? Tai tu najane neki bibichari kora to pap ase? Tai jane. Sob manu, apni jane, itu pap ase, itu pap ase, itu pap ase. Sob manu jane, ami khan la consciousness bi koi, ami khan Bible puri kena bi ami khan janibo pare. Chur kurile to pap ase, misa koile to pap ase, bibichari kurile to pap ase. To ami khan najane nohoi, ami khan jane. Hoile bi ami question hudibole mon ase, apni khan overcome kuribole pare ne napare? Ami khan najane nohoi, ami khan jane. Hoile ami khan logote takat nai itu overcome kuribole. Ami khan logote enaka takat nai, itu power nai, ami khan itu pap logote jitibo para. To manu khan bishi koshish kore tai khan itu pap logote jitibole, hoile bi sob pap para overcome kurile. To itu maiki bi same. Tai jane, ami bibichari kurise koile to manu para ami ke dhuri kena, pathor mari kena ami ke morai dibo. Tai jane. Hoile jana para to ki hobo? Ami khan bi jane pap kurise koile to itu Ishwar khushi napai. Hoile bi jana para itu takat nai. Knowing doesn't give us the power. To knowing doesn't give us the strength. To pap tu sob manu jane. Hoile bi apni jitibo pare ne napare? To etu bibichari kora maiki bi same. Tai bi jane, ami bibichari kurishe koile to ami ke pathor mari kene morai dibo. Hoile bi tai napare. Kile tai napare? Tai bi Adam pora he jonom hoise. To tai pap pora jonom hoa karne tai pap logote jitibo napare. To honsa manu exactly janibo lage, ami khan pap pora he jonom hoise, ami khan logote pap thaki kena ami khan jonom hoise. Itu karne ami khan pap logote jitibo napare. To honsa bishi manu tai khan najane pap logote keneka ami khan jitibo lage. To especially Bible de itu topic exactly ami khan ke koi ase, keneka ami khan pap pora ami khan jitibo pare, pap pora ami khan keneka chutkara pabo pare. To honsa mon bhitor de bishi manu pap thaki kena tai khan bahar rup te, tai khan bahar character, tai khan laga attitude tu bishi bhal ase, hoile bi ki ase, mon bhitor de bishi manu pap pora tai khan dukh pa ase. To honsa itu John chapter 8, itu bibichari kora maiki bi same. To Pharisees aro scribes khan pora tai ke Yeshu Krista laga age te ahi kena khara kurishe. To tai khan Yeshu Krista ke hudishe, "Yeshu Krista, Moses laga niyom te eneka eneka likhi kena ase, ekjon manu bibichari kurishe koile tai ke pathor mari kena morai dibo lage. Hoile bi apni ki koi?" To Yeshu Krista pora ki koise? Pathor maribi eneka bi koa nohoi, pathor namaribi eneka bi koa nohoi. Yeshu Krista ki koise? Apni khan laga bhitor te kun pap nai, tai he first pathor maribi. To Pharisees, scribes khan pathor loi kena itu maiki ke maribole thaka sob pathor niche te rakhi kena ghor wapas jaise. Kile? Tai khan bhabise tai khan to bhal manu ase. To Yeshu Krista pora khali ekta kotha he koise, apni khan laga bhitor te kun pap nai, tai he first pathor maribi. To tai khan pathor maribo napara matlab ki ami khan logote bi pap ase. To dekha pap bi ase, nedekha pap bi ase, sob manu. Itu maiki tai manu laga suku pora dekha pap kurishe. Itu karne tai tu papi manu hoise. Hoile Pharisees aru scribes khan tai khan pap nai neki? Ase. Hoile tai khan laga mon te pap tu prakat kora nai. Tai khan laga mon bhitor te pap thaka tu expose kora nai. Hoile bi Yeshu Krista pora tai khan laga mon bhitor te pap thaka bi expose kurishe. Keneka? Yeshu Krista pora koise, "Apni khan laga bhitor te kun pap nai, tai he first pathor maribi." Matlab tu ki ase? Ami khan bi pap ase. Hoi, ami khan bibichari nukuri kena thakibo pare. Hoile bi bibichari laga mon tu nai neki? Ami khan chur kora nai. Hoile bi chur kuribole laga mon tu nai neki? Ase. To Yeshu Krista ki ase? Tai ujala ase koise. To ketia itu Ishwar la kotha ujala Pharisees aro scribes khan laga mon bhitor exactly ghusishe, Pharisees aro scribes khan laga mon tu exactly prakat kurishe. Oh, that means Yeshu Krista pora koise, "Apni khan laga bhitor te kun pap nai, tai he first pathor maribi." Itu exactly Yeshu Krista laga kotha tai khan laga mon te pap tu prakat kuri dishe. To Yeshu Krista pora itu maiki ke ketia bi condemn kora nai, ketia bi tai ke dush dia nai, ketia bi tai ke hate kora nai, nafrat kora nai. Kile Yeshu Krista exactly jane, manu khan pap logote jitibo napare. Khali Yeshu Krista he ami khan ke pap pora chutkara dibo pare. Khali Yeshu Krista he ami khan ke pap pora ami khan ke free kuribo pare. Nohole manu laga takat pora ami khan napare. To honsa ami bishi sal itu truth Bible te discover kuribole para nai. Khali ami chesta he kuri ase, ami mehnat he kuri ase. Hoile bi ami Ishwar laga mon najane. To ami ek din Romans chapter 3 pora time te ami dikhibo parise, Ishwar kile Ten Commandments ami khan ke niyom dise. Bible te likhi kena ase, "For the law is the knowledge of sin." Ishwar pora ami khan ke niyom dia to ki? Ami khan laga pap tu prakat kuribole. To Bible te likhi kena ase, "Chur nokoribi," matlab ki? Ami already chur kora manu ase. "Misa nokobi," matlab ki? Ami already misa koa manu ase. "Bibichari nokoribi," matlab ki? Ami already bibichari kora manu ase. To jitia ami khan itu Ten Commandments pore, jitia ami khan niyom pore, ami khan laga pap tu prakat kuri diye. To niyom tu ki ase? Niyom tu X-ray nishina ase. Jetia ami khan laga haddi bhange, haddi fracture hoi, ami khan doctor logote jai. Aru ami khan X-ray loi. Hoile X-ray para ami khan laga haddi to fix kuri dia enaka nohoi. X-ray para ami khan laga bemar bhal kuri dia enaka nohoi. X-ray to ki ase? Khali ami khan laga joints bhanga, haddi bhanga, itu exactly dekhai dibole ase. But X-ray doesn't heal. To Ten Commandments bi eneka he ase. To Ishwar para ami khan ke niyom dia to ami khan laga mon bhitor te pap thaka to prakat kuribole he ase. Niyom rakhi kena ami khan kun bi pobitro hobo napare. Niyom rakhi kena ami khan kun bi swarag jabo napare. To ajikali kile manu khan bishi tai khan mehnat kuri ase. Especially ami bi bishi youth khan ami dikhi ase, tai khan bi bishi desire ase tai khan la mon te pap para chutkara pabole. To baba ama khan bi sob manu bishi akha ase. Ami laga bacha kile enaka ase, youth khan kile enaka darsha te ja ase. To ami khan bi para tak tai khan ke bhal rasta te loi jabole mon ase. Para tak to tai khan ke addiction para chutkara dibole mon ase. Hoile bi tai khan kile same rasta te jai? To tai khan exactly tai khan Bible para itu rasta najane. To sob manu bishi kushish kuri ase, hoile bi jite tai khan napare, tai khan frustrate hoi jai. Tai khan bishi tai khan bhabna te giri jai. To exactly ami aji Bible para kobole thaka tu keneka itu byabichari kora aurot Bible te Yeshu Krista ke log paise. Aro keneka tai exactly pap chama paise. To honsa ami khan laga mon bhitor te ami khan precisely Yeshu Krista ke log paise koile tu ami khan Yeshu Krista laga takat para ami khan sob jitibo pare. To aji ami exactly kobole mon ase, ami khan keneka Yeshu Krista ke log pabo pare? Nohole Yeshu Krista ami khan laga mon te keneka ahibo pare? To ami bi exactly jana nai. Oh, Yeshu Krista ahile ami khan laga pap tu chutkara kuribo, ami khan ke khushi dibo. Hoile bi Yeshu Krista keneka ahibo? Keneka ahibo? To bishi manu koi, ami Yeshu Krista ke log paise, Yeshu Krista ami laga jiwon te aise. Practically Yeshu Krista keneka ahe? Practically Yeshu Krista ami laga mon te ahi kena ami laga pap keneka chama kuribo? To ekta cheez exactly ami khan janibo lage, pap thaka laga mon te Yeshu Krista ketia bi ahibo napare. Impossible. Isaiah chapter 59 verse 1 and 2. Ishwar laga hat tu khata nohoi ami khan ke bachabo napara. Nohole to Ishwar laga kan tu benga nohoi ami khan laga prarthana hunibo napara. So behold, the Lord's hand is not shortened that he cannot save, nor his ear heavy that he cannot save us. To Ishwar ami khan laga problem para anytime bachabo pare. Ishwar ami khan laga prarthana anywhere hunibo pare. Hoile bi Ishwar ki koise, khali ekta reason kare Ishwar para ami khan ke modot nokuribo, Ishwar ami khan laga prarthana nuhunibo. Itu ki ase? Because of your iniquities. Itu ki ase? Apni laga pap karne Ishwar ami khan laga prarthana nuhune. To especially Ishwar to pobitro ase, Yeshu Krista pobitro ase. To pobitro kote ahe? Holy Spirit kote ahe? Yeshu Krista kote ahe? Jun laga mon te pap nai. God cannot dwell in sin, sinner's heart. So exactly, precisely pap para chutkara pa piche te he itu sapa mon te pobitro ahe. Itu sapa mon te Yeshu Krista ahe. To bishi manu khan Yeshu Krista tai khan laga mon te ahibole bishi koshish kore. Yeshu Krista ami laga mon te ahibi, ahibi, ahibi. So many people want Jesus Christ to come in their heart. Hoile bi ami khan mata para nahibo. Exactly Bible te precisely ami khan ke koa ase, Yeshu Krista keneka ahibo? And how can Jesus come in our heart? So John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. To Ishwar la kotha he Ishwar ase. That means Yeshu Krista, Ishwar ami laga mon te aha matlab Word of God coming into my heart. To bishi manu khan tai khan Ishwar la kotha ke tai khan Ishwar nishina namane. To Genesis chapter 1 te ami khan saishe koile to Ishwar para itu prithibi nabana age te itu prithibi andhera thakishe. To void, emptiness, sob khali thakishe. Hoile bi Ishwar para koishe, "Let there be light," and there was light. To Ishwar para koa piche te he ujala ahise. Aru ujala jitia ahise, andhakar bi jai jaise. To exactly ami khan sabo pare, andhakar ketia jabo pare, ketia Ishwar para koi. So when light comes, darkness cannot dwell. Andhera thakibo ketia bi napare. Ujala aru andhera ekelogote thakibo napare. To kile andhera ase? Kile tate ujala nai? To Ishwar para koise tate ujala hobo dibi, tate ujala hoise. That means, itu prithibi ki koise? Itu prithibi ki korise? Itu prithibi para tai bishi koshish kori kena andhera hatabole kam kora nai. Ishwar para he tai ketia koise ujala hobo dibi, ujala hoise. To ami khan laga mon te bi eneka ase. Ami khan laga mon te bi pap thaka ami khan hatabo napare. Ami khan kiman koshish korile bi. Hoile jitia Ishwar la kotha ami khan laga mon te ahe, itu Ishwar la kotha para he sob andhera hatai diye. Itu kam kun kore? Ami khan laga koshish para nohoi. Itu kam kun kore? Ishwar laga kotha. The work of the word of God, not the human labor. Ami khan laga mehnat, ami khan laga chesta, ami khan laga koshish nohoi. Jitia Ishwar la kotha ami khan laga mon bhitor te ahe, itu Ishwar la kotha para he ami khan ke khushi diye, anand diye, pap para chutkara diye, akha diye, andhera sob hatai diye. Itu kun para kore? Ami nokore, Ishwar la kotha he kore. To itu bibichari kora maiki tai kile bibichari korise? Kile mane tai laga mon te Yeshu Krista nai. Jodi tai laga mon te Yeshu Krista thakile, Pavitra Atma thakile, tai ketiaba eneka pap nokoribo. To honsa, ami bishi study korise, especially youth. Ami khan bishi niyom diye, itu nokoribi, itu koribo lage, itu nokoribo lage, itu koribo lage. Niyom para ketia bi manu ke change koribo napare. Law cannot change people. Everybody knows law. Niyom to sob manu jane. Hoile bi niyom para ami khan ke pap para chutkara dia, andhakar hatai dia, ami khan ke mon te khushi anand dia eneka nohoi. To honsa, jitia itu Ishwar la kotha ami khan laga mon te ahe, itu para sob ami khan andhera bi hatabo pare, pap bi jabo pare. Ami bishi sal, ami kinaka bhabna kori kena aise. Honsa ami nishina manu ketia bi ami sorog te jabo napare. Kile, ami already pap korise, Bible te ki nokoribi koi ami sob korise. Hoi, literally nohoi, hoile mon bhitor te. To jitia ami Bible purise, ami bishi asurit khaise. James chapter 2 verse 10. Apni sob niyom rakhile bi ekta niyom bhangile sob bhangise. Though if you keep the whole law, yet stumble in one point, you're guilty of all. That means, ami chur nokorile bi, ami misa koise koile to chur kora nishina he ase. That means, Ishwar laga age te ami to already papi manu ase. To ami ki ki korile bi, that doesn't change the fact. Itu fact to change nohoi ki ami to papi manu nohoi. Hoile bi ki ase, ami ki ki korile bi mon te papi manu hi ase. Ami prarthana korile bi, church jaile bi, bhal kam korile bi, mon te ki biswas ase, ami to papi manu hi ase. Itu biswas to change hi nohoi. Bahar te ami kiman bhal kam korile bi, mon bhitor te biswas to same. To ami bhabna korise, Ishwar ke biswas kora piche te bi papi manu, Ishwar ke biswas nokora piche te bi papi manu, church ja piche te bi papi manu, church naja age te bi papi manu, prarthana kora piche te bi papi manu, nakora piche te bi papi manu. To difference to ki ase? Is there any difference? Ishwar ke biswas kora piche te, Ishwar ke biswas nokora age te, eku difference ase ne nai? Eku difference nai. To ami nije ke bishi hudise, to apni Ishwar ke biswas kora to ki labh ase? To mon bhitor te eku change ase? Na khali apni bahar laga bahar rup he apni change dikhi ase? To ami dikhibo parise honsa. To bahar rup te change hua nishina asile bi ami laga biswas to papi manu he thakise. To Matthew chapter 46 te ami dikhibo paise. Sorry, Matthew chapter 25 verse 46. Ki likhi kena ase? "This will go into everlasting punishment, but the righteous into eternal life." Papi manu khan norok te jabo, hodai saza karne pathabo, hoile bi dharmik manu khan, tai khan Ishwar laga desh te jabo. To ami papi manu ase, ami to norok te ja ase. To rasta to ki ase? Ami bishi koshish korise. Etu pap para chutkara pabole. Exactly mon te salvation pabole. Hoile bi ki ami laga mon te exactly Ishwar la kotha nai. Exactly ami Bible te Ishwar ke log pai eneka nohoi. To Romans chapter 3 verse 23. For all have sinned and fall short of the glory of God. Sob manu pap kurishe, itu karne Ishwar laga mahima ami khan pungchibo napare. So all have sinned. So Romans chapter 3 verse 10 te bi likhi kena ase, "There is none righteous, no, not one." Itu prithibi te kun bi dharmik manu nai. Hoile bi asurit cheez to ki ase? Same Bible pura koi kun bi dharmik nai, but the same Bible says Abraham is righteous, Lot is righteous, Noah is righteous, David is righteous. Same Bible koi kun bi dharmik nai, same Bible koi ase dharmik manu ase. To Romans chapter 3 verse 10, "There is no righteous, no, not one." To manu khan ki koi? Hoi, ami khan papi manu ase, prithibi te kun dharmik manu ase? Enaka nohoi, Bible te dharmik manu bi ase. Noah dharmik thakishe, Abraham dharmik ase, David dharmik ase. To ami khan conclusion nokuribo lage, ami khan papi manu ase, to ami khan papi manu thaka to natural ase. Hoile bi enaka nohoi. To special manu khan Romans chapter 3 verse 23 te he phasi jai. "For all have sinned and fall short of the glory of God." Ami khan sob manu pap kurishe, etu karne ami khan Ishwar laga mahima pungchibo napare. To verse 24 te ki likhi kena ase? "Being justified freely through the redemption that is in Christ Jesus." Verse 23 aru 24 bishi usor te ase. 23 te ami khan sob manu papi manu ase, but 24 te ki likhi kena ase? "Being justified freely." Ishwar para ami khan ke free para dharmik banaishe. Ami khan ke pap para chutkara dishe. Ami khan ke dharmik banaishe, ami khan ke righteous banaishe. Being justified freely. To yate ekta kotha ase, free. Free matlab ki ase? There is no wages. Ami eku kam nokore. Eku kam kuribo nalage. Yeshu Khrista para he ami ke dharmik banabole, ami ke swarg te loi jabole, tai free para itu tai prithibi te ahishe. Tai sob prithibi laga pap tai loishe. Kile? Hebrew chapter 9 verse 22. "Without shedding of blood, there is no forgiveness of sin." Khun nagira tak pap laga chama nai. To bishi manu khan enaka bhabi ase, "If I do good works, ami bhal kam kurile, ami prarthana kurile, ami itu kurile, ami itu kurile, ami laga pap chama hobo neki?" Enaka nohoi. Exactly pap laga chama Bible te likhi kena ase, "Without shedding of blood," khun nagira tak pap chama nai. Romans chapter 6 verse 23, "The wages of sin is death." Pap kurishe koile to ki, ami khan muribo lage. Itu ki, kile pap kora laga tam terabo lage. To honsa, Yeshu Krista itu prithibi te kile ahishe? Kile mane ami khan already pap kurishe, ami khan pap para nije chutkara pabole napare. Itu karne Yeshu Krista itu prithibi te ahishe, tai cross te sob prithibi laga pap loishe, tai cross te jaishe, tai khun giraishe, tai laga sharir balidan kurishe, aru ami khan ke hodai nimite tai dharmik kuri dishe, ami khan ke pobitro banai dishe. Tate ami khan laga kam 1% bi nai. All the works that we need to go to heaven, ami khan swarg te jabole laga kam sob Yeshu Krista para kuri kena ase, ami khan eku kuribo nalage. Itu he grace ase. To Yeshu Krista laga kam para he ami khan swarg te jabo pare. Ami khan laga mehnat, ami khan laga koshish, ami khan laga kam para nohoi. Hoile bishi manu khan enaka bhabi ase, ami kiba kuribo lage, ami kiba kuribo lage. Nohoi. Ami khan itu prithibi te jonom nohoa age para Yeshu Krista 2000 age tai ami khan laga pap loi jaise. Itu he gospel, itu he susamachar ami Bible te encounter kuribo parise. To sob manu Romans chapter 3 verse 23, 24 ekbar reflect kuri sabi. Tate ki likhi kena ase? 23 te ami khan sob manu norok te ja ase. 23 te ami khan sob manu papi manu ase. Hoile 24 te ki likhi kena ase? Being justified freely. To ami ek din itu Romans chapter 24 ami laga mon bhitor te ahise. So this word of God came exactly in my heart. And this word of God, itu Ishwar laga kotha para ami ke biswas dise. Ki biswas dise? Ami laga pap khotom hoise. Yeshu Krista para ami laga pap teraise, tai laga khun bahai kena. Ami laga pap laga saza tai cross te teraise. To itu exactly Ishwar laga kotha ami laga mon bhitor te ahise, aru itu Ishwar laga kotha para ami ke biswas dise ki ami to papi manu nohoi, ami to already dharmik ase, tai laga khun, tai laga sharir balidan dia karne. Itu pap ami koshish korai kena hata nohoi. Jitia Ishwar laga kotha ami laga mon bhitor te ahise, itu Ishwar laga kotha para ami ke biswas dise ki ami tu pobitro ase. To exactly ami khan itu Bible te dikhibo pare. To ami ekta verse puribo Bible para. So ami First Corinthians te ekta puribo. Sorry, ami English Bible puri ase. Hoile bi ami ke chama kuribi. Ami English Bible para puribo. First Corinthians chapter 6 ami ekbar puribo. Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Neither fornicators, nor adulterers, nor adulterers, nor homosexual, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom of God. To Bible te First Corinthians chapter 6 verse 9 te ki likhina ase, 9, 10, adharmik manu khan, papi manu khan, kitia bi sorok te jabo napare. Hoile bi verse 11 te ki likhi kena ase, "And such were some of you." Hoi, hoile bi apni khan enaka manu he thakise. "But you were washed, but you were sanctified, you were justified in the name of our Lord Jesus and by the Spirit of our God." Hoile bi Ishwar laga atma para, Yeshu Krista laga naam para ami khan ke pobitro sapa kuri dise, aru ami khan ke righteous banaise. To honsa, jitia itu ami khan truth biswas kore, jitia ami khan itu mon te accept kore, itu time te pobitro atma ami khan laga mon te ahe. To ami khan itu Ishwar laga takat para he, pobitro atma para he, ami khan sob problem, addiction, pap ami khan jitibo pare. Nohole ami khan laga shakti para kitia bi napare. To honsa ami bi manu khan ke bishi prachar kore, especially youth. Ami kitia bi nokoi, apni khan charibo lage, addiction para apni khan charibo lage, itu adat to charibo lage, eneka nohoi. Exactly tai khan Ishwar ke log pabo lage, tai khan la mon te pobitro atma aibo lage, itu pichete tai khan sob te itu pobitro atma para tai khan ke modot kore, itu khan sob te jitibo paribole. To honsa ami bishi biswas ase, apni khan bi Bible te check kuribo, aro ekta ekta para apni khan check kuribi. Honsa Yeshu Krista itu prithibi te aha tu ki karne ase? Ami khan ke pap para chutkara dibole ase. Aro ami khan ke pobitro banai dibole he ase. To honsa jitia ami khan itu biswas kore, jitia itu truth to ami khan laga mon te swikar kore, itu time para ami khan ki Ishwar ami logote ase, itu biswas para ami khan sob te larai kuribo pare, ami khan jitibo pare. To honsa, especially ami khan laga youth khan bi, apni khan Ishwar logote kile mon khulibo napare? Kile manu khan Ishwar logote mon khulibo napare? Tai khan mon te kile pap para bhoi ase? Mon para kile tai khan dard ase mon te? Tai khan kile Ishwar logote mon khulibo napare? Kile mane tai khan Ishwar laga mon najane. Kile tai khan bhabi ase, ami pap ase, ami papi manu ase, itu karne Ishwar ami ke morom nokore, Ishwar ami ke charise, Ishwar ami logote interest nai, eneka nohoi. Yeshu Krista ami khan nishina papi manu karne he ahise. To itu bibichari kura maiki, Samaritan maiki, Zacchaeus itu tax collector, itu manu khan ami khan saise koile tu Yeshu Krista tai khan log pai kena, Yeshu Krista laga mon jani kena, Yeshu laga takat pai kena tai khan sob te tai khan jitibo parise. Honsa Hebrew chapter 10 verse 17 te likhi kena ase, "And their sins and the lawless deeds I will remember no more." Apni khan laga pap aru beya kam khan ketia bi ami yad narakhibo. Itu khushi para he apni khan mon khulibo pare Ishwar logote. Ekta cheez apni khan janibo lage, God already forgave our sins through the blood of Jesus Christ. Already Ishwar Krista laga khun para ami khan laga pap dhulaise. Ishwar ami khan ke iman morom kore. John 3:16, "God so loved the world that he gave his only begotten Son. Whoever believes in him shall not perish but have everlasting life." To ami biswas ase, apni khan Ishwar logote mon khulibo, etu truth biswas kuri kena, aru Ishwar para apni khan ke sob addiction, aru apni khan laga problem, andhakar para 100% chutkara dibo. To ami biswas kuri ase, apni khan etu Ishwar laga morom jani kena, Ishwar laga mon jani kena apni khan mon khulibo pare. To honsa David nishina, tai bishi youth thakise, hoile bi tai kenaka Goliath logote larai kuribo parise, kenaka tai lion, bear logote jitibo parise, exactly tai logote biswas ase, Ishwar ami logote ase. Etu karne tai biswas para sob larai kuribo parise. To jitia ami khan biswas kore ki Yeshu Krista ami khan laga pap sob chutkara kurise, etu time para Pavitra Atma ami khan laga mon te ahe, aru ami khan sob andhakar, pap logote ami khan jitibo pare. To ami biswas kuri ase, apni khan etu truth apni khan mon khuli kena accept kuribo pare. To etu moka dia karne apni khan ke bishi dhanyabad dia ase, aru especially apni khan kiba counseling aru prayer request aru atma te kiba problem thakise koile tu, ki ki problem thakile bi freely apni khan ami ke contact kuribo pare. Especially ami apni khan ke phone number dibole mon ase. To ami la phone number 9862279950. Ami ekbar repeat kuribo, 9862799950. To anytime apni khan prayer request, counseling, ki ki problem thakile bi apni khan free para ami ke contact kuribo pare. Aru especially ami khan laga address Walford Colony te ase, apni khan anytime ahibo pare. To especially etu platform dia karne ami bishi dhanyabad, aru etu channel ke bi ami bishi dhanyabad di ase, jun etu moka di kena ami laga testimony aru ami laga experience share kuribo para karne. To ami ekbar prarthana kuri kena ami khan khotom kuribo. Ishwar, apni ke bishi dhanyabad di ase. Ami khan etu sansar te papi manu he jonom hoise. Ami khan mon bhitor te pap thaki kena ami khan eku chij te ami khan jitibo napare. Paul para Romans chapter 7 te koa nishina, ami ki kuribole mon jai etu nakore, aru ki kuribole mon nai etu he kore. Kile manu khan pap te he giri jai? Ami khan kuribo napara, ami khan kuribole mon najai he kile ami khan kore? Kile mane ami khan najane, ami khan already pap te ami khan giri jaise. Romans chapter 3:23 te likha nishina, ami khan sob manu pap kurise, aru Ishwar laga mahima age te ami khan giri jaise. Etu karne ami khan pap karne eku kuribo napare. Etu karne Ishwar para Yeshu Krista ke etu prithibi te pathaise, ami khan laga pap chutkara dibole, aru ami khan ke hodai karne nomora laga jiwan dibole. To etu karne ami khan Yeshu Krista cross te ki kuri dise, etu ami khan Bible te ami khan discover kuri kena ami khan biswas kuribo lage. To Romans chapter 24 likhi kena ase, ami khan free para Yeshu Krista para ami khan ke chutkara dise. To ami biswas kuri ase, jun etu channel sai ase, aru jun etu sermon sai ase, apni khan mon khuli kena apni khan Yeshu Krista logote, Ishwar logote, Yeshu Krista laga khun loi jaise koile to anytime Ishwar para ami khan ke grahan kuribo. Aru already ami khan laga pap laga dam teraise, aru ami khan ke hodai nimite pobitro banaise. Etu truth apni khan laga mon te swikar kuribo koi kena ami biswas kuri ase. Etu homoi karne bishi dhanyabad. Aru bacha homoi apni laga hath te rakhi dia ase. Ishwar laga naam para ami prarthana kuri kena mangi ase. Amen.